Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manibo dito'y Nemers Entertainment Production Center iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kadato ti pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kapag kablawag at tinambag nga oras kada kayamin amin nga sangapada. Ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam ta nga Flor Sanchez, nga napoluan, bakla. Babayan di pa nang surat, ni Saldi Codal, iti Barangay 8, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Ayan, sagudayin nga ti surat, di pagkasalitaan ni Flor Sanchez, tagad to sa Nicolas nga nagnaed sa di Hawaii. Nga napoluan iti bakla. Iti panangisurat ni Saldi Codal, iti Barangay 8, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Dear Manong Nemi, nagigtutak ba nung Nemi, iti tananalpaak, titong pa itirupak, tinongpanak ni Archie. Walang kantis ka, balasubas, idalilonak, hanimal ka. Ay, apayin Archie, ano ti basol ko? Impostor ka. May isa kagayam nga lalaki, bakla, demonyo ka! Agkakasakitan nga balikas, akabulon ti panangarabis na kaniyak, Manong. Orilag dardaran, tigapuanan na itirupak. Hustunan! Pakawarin lagluan nga man, tinagbasulag kang Karchi. Hustunan! Nagsangsangit ka nagpagpakaasi kang kuwana. Manong Nemi, asla amukon di kapuna, iti pagkastoyan ni Archie. Kas nakuna na itay, may sak nga lalaki, bakla. Nalabit na amuan nanti kinapudno. Tipudno akin nataok. Dati ak nga bakla. Idadak pa lang sa di Pilipinas, kat napekla na kabakla. Nga ti Pilipinas nga diso tinagtaudeng nga nakayanaka ket nalatakak nga bakla. Darna ti awag da kanyak idi napintasak. Ado idi ti abakek a bakla. Wano oray di kiti ordinaryo nga babae ket mapagbiddo tandak nga pudpudno nga babae.
Ngamin manong nemi narakab ti susuk, ket kaslaad na babae ti figure ko. Kanayo na kini nga mga babak iti Miss Gay Beauty Contest. Ket inubon ko ti nagkaado nga certificate ti pamadayaw, inubon ko idi. Napadasak ti naki-boyfriend ket kas may sabakla. Napadasak ti naki-boyfriend kas may sabakla. Agayat met akas babae. Ada matreknak nga agayat manong. Masaktan met numapaay. Ngimidi makadanunak dito US, iti isla ti Hawaii. Napetisyonan nak. Pinitisyonan nak di kapsat ko manong nemi. So nga nakadanunak dito Hawaii. Among kanino anyat inaramid ko manong nemi, pinaoperar ko ti organ ko. Nag-change genderak. Lalaki ti original a kinatawag. Ngem babae ti puso kenriknak. In short, bakla. Manong nemi, dadya agoy uyaoy, dito'y sangok. Nagbalin nga abot. Tibobs ko manong nemi, babae. Sa awanen, dati mabagbagi nga lalaki wano bakla. No dikit mabagbagin ti babae, nagpa-operarak nga ron. Nagdakkel ti nagastos ko manong nemi kayat kula tagbai agbalin nga babae. Nasihat at tinulungan dak manong nemi dagiti kakabsat ko. Nagamamo kam idi kini Archie itreminsan nga nagatentara kiti birthday party tinasigan nga gayam ko. Dito'y nga nagsinangin kami. Kanayon idi nga tawagan ak ni Archie. Nga awisin na ka mapanag-dinner. Aging ka nagkarelasyon kami. Nagrayukan niya. Ket nariknak met manong nemi agayatak kenkwana. Aging ka manong nga napasamak. Tingkam pa nag-check-in. Tingkam pa nag-hotel. Manong nemi kini Archie. Damok da ito'y manong nemi manipod idi nagbalin akon nga babae. Idi pinaoperar ko ti amin ket addan pangiserkan ti lalaki ti armas na tapno kanaignak nga babae. Huwain manong nemi maragragsakan na. Dati lalaki ng ipatpateg ko ket patsyek ng ipatpateg nakmet. Adda kami ni di kwarto ti may sang hotel. Dito yan manong nemi nga niriknak. Dagiti agkakabarang agik na tinaduma-dumapasat ti bagi. Kadagiti bibig ko, tenged ko, iti barokong ko. Para kaniyak manong nemi kat talagang mariknak nga maisak nga babae. Para kini Archie manong nemi pulos nga awang panagduwa-duwana. Nga para keng kuha ket maisak nga babae nga rumrumansayan na. Maisak nga babae manong nemi nga tinagikuana. Kinan na. Sana insarek manong nemi. No pa'y. Nadlaw na. Manong nemi nga narigata ni Suna. Virgin ka nga. Kastawa na idi manong nemi tiragsak ni Archie. Gawta para kang kuhana kinisot kagagasatan nga lalaki dito lubong nga nakatagi ko hati kas kanyak iti kinapintas na. Imbilang kuwat nga siya kararagsakan nga bakla, kararagsakan nga nagbaling nga babae nga nakirelasyon kinakinaig kinikas kini Archie. Nga ulit-ulit manong nemi tingkang pa nag-date aging nga nag-propose iti kasar. Naggastak kanukon ko na iti kagayam ko. Tamay sa nga foreigner, American ti asawaek, pag-iasawaak. Super bak ng pay, ngem dinaam mo ti paliman ko. Asyak ket pada ng lalaki. May si di agwapo nga bakla, ngem nagbalinen nga babae. Gabot na nagpaupararak nga ron. Iso nga sa dawa, hindi makapo, hindi ta kastawali ti pungtot, nga sumangped ni Archie. Dagos ka tinong panak manong nemi, dagos ka inarabisnak, sana yung baga, demonyo ka!
Impostor! May sakamad kayong mabakla! Hayop ka! Pakawarin na, Archie. Pakawarin na. Sumadlagay mga dinakbay kanti anak. Taorin ang dabot na. At pangisar ka. At pangipositsitak. Awang mati matres mo. Ha! Ado manong naming nga kakasakit nga balikas timpalak am ni Archie kanya. Nga maumat sa bali di nga raramidag no diag sorry. Sorry Archie, pakawanin na. Hinlimit ko di kinapod no kabutaya itin ka. Pangahasim pakawanin na kuma Archie. Diyak kaya't nga mapukaw ka. Awan ti banag ti panagpakpakaasik manong. Arig na kindi nga uludon na kinruwari ti pagtaingan. Pumano ka? Pumano ka? Buwisit ka! Idadakon ti ruwar orin na baltog ng ti ruwangan. Agsangsangit ha? Kasladyak lam naman na mapasamak ti kastoy kanyak nga may butaktak ti palimid ko. Kasano nga tanganamuan na? Kasla nagtupak ti langit, idinayta nakanyak, idinayta nga napasamak. Kasla maderder ti puso kinibigla, pa nakapukaw ko, iti lalaki nga ay tek unay-unay. Nagtabutabog gaag, kaslaglag maoyong iti sango ti ruangan ti balay mi, ngagsangsangitak manong nemi. Ngimjak na ureng harimuar ni Archie. Nalabit manong nemi. Nalaos unay tigura na kaniyak. Saan nga sinsinan ngamin tinaramid ko? Nabakdang da Archie mabigbig nga lalaki, ngam numaamuan ti kaaduhan nga lalaki matgahim ti inasawa na. Amok abasol ko ti amin. Kat babalawag launa nga namin pinsan ti kasat ko. Apay ngamin nga lalaki ti kinataog idin to ta babae ti rikna ken puso. Nangarami nagpendi pa mos pusa nagpa-operarak tapno nananay nga talaga nga may sak nga babae. Gusto ti kunan ni Archie. At da pangyabutan nang imjak agkaanak tawang matres ko. Diyos ko, kastoy tinagbalinan ti biyak ko. Kaslaglag bala manong nemi kadyak maibturan ti sakit ken sa ti pan nakapaay. Iso nga nagsangsangit ha. Nagdagos sakit di balay ti kapsat ko nga ni Seni, ni Manang Seni. Tinang tulong kanyak idi manong nemi nga nagkastos iti pan nakaoperar ko. Dayta ti result ti aramid mo. Numampay tinulungan ka, ngayon binalagang ka. Binagbagang ka iti. Ngayon nagpilit ka. No dumingag ka kumaidi, ti pamagbagamikan ka. Saan ko man nag-result sa tikastoy? Gunggunam. Kinun ko na naman ang namig at awan ti amok ni sungbat. Si kamit laing Flor. Si kamit laing tinangaramid ti gasat mo. Agasam. May saka nga nananay nga lalaki, ken bakla, ang dinagdagam ti problema. Habos tatak ka na kwarta ti nabusbus tayo, iti operasyon mo, sa ita, ay nagbanagan na. Ha? Ay nagbanagan na. Tamo midi ka nga mo doktalan ni Archie amin. Awan ti palibad ka sa dolom tao, kita ito, limtaon ti palibad mo. Nagasat ka no saan na kang isuplong iti pulis di Archie. Kaya't dumapanunot na tagsaklang. Siguradong mabalot ka. Manang Jenny. Katuan. Nagdakkel na baso li tilinteg ti Amerika. Tinaramid mo. Oh my God. Sala ka linteg iti tao. Linteg na abo Diyos. Susapo. Kaya't kasla nagdilang anghel ti kabsat ko manong name. Kapatapod no tinapasamak. Kapatid ti may sangal daw kat numaitak matang gamatan. Hey! What are you doing?
na madagmatin pinusasan manong nemi dagiti otoridad sa dagmatin pisong ini pagbaludan. No, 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 no. Sangabot na ito'y. Apay ginaskan gandang nito nagti pagbaludan. Apay, sanganaskan. Manong nemi ura nga taan niya't araramide. Amom iti Amerika talagang agbalingipan, landok tilinteg nga ipakat na. Gabuti pa nagsalungasing ko tilinteg. Awan nabaling ko, mabaling kong aramiden, no di agsangsangit. No muna ta, saan nga mabaling nga mapiansaan ti kasok, no bail. Kaya awan ti maitulong din na kaamsat ko. Ure ko na ito da amin, pagpiyansada ko maamin na kwartada no, at da piyansa ng Nobel. Kat nilayang Archie, manunemi tulbag, tap no mapulbusan na karumbuari at pagbaludan. No, mapakawanak. Kaya sanod na ti kaso kontra kanya. Manong nemi, kas taunay tirigat ko iti unag ti pagbaludan. Api mo tinakastoy tinagbaling nga biyag ko. Idiadag sa di Pilipinas nga may sapay lang nga bakla, tangtangadan dak, dagiti papadak ka bakla, kinapapalan dak, dagiti gagangay lang nga babae. Ado dagiti ati-work manong nemi, ado dagiti abakit, siyak ti kapipintaasan nga bakla, siyak pa ti kapipintaasan nga babae. Idiadag din dito Amerika, dito Hawaii, manong nemi, na panunod ko kidente ang pa-opera, tapno adalaing lusutan no pangipisukan ni Archie ti amin ng jakmat agkaanak na jakmat na adda ni ti matres. Manong nemi kas taunay tibain ko kadagiti amok ken gagayem nga umay mang bisita kanya. Patib ka rin ti pamati iti Diyos. Flor, agkararag kaya. Ken tulungan da ka. Patib ka rin nyo, ti patmati yo, ti Diyos, agkararag tayo. Agkararag kahabaran. Adumteng to ti panahon nga, makarwar ka. Idaw-dawat mo nga malukayan, masilawan ti panunot kendrik na ni Archie tap na ipabahuin na ti darom kontra ken ka. Manong nemi narik nakbadlakid di ate nalaos nga panangisakit kanyak dagiti kakabagyak kan gagayem ko. Agsisimparat adda iti lagip ti panunot ko kabayatan ti kaddak iti pagbaludan manong. Malaglagip ko idi addak pala dita Pilipinas idi saan ko pa nga nulukta hanak pa nga saan ko pa nga naadakan ti US. Wen, naragsak ti kasasaad ko idi sa di Pilipinas. Dito'y bukod tayo nga lugar. Malaksid nga ado, ti masapulan ti bukod ko nga parlor shop. Tasyak takin pundar, ken bukod ko nga in manage. Masansan pa idi nga mga bakak iti beauty gay contest nga pangabakan iti adalak kalakanditad. Sa binulan na tamat nga mangted dagiti adda dito Hawaii nga kakabsat ko manong. Oan manong nasaluwan-uwan idi ti biyag ko. Awanan ti sa pulag ti kinamay ken ragsak ti biyag ko. Ket gapo pa idi manong nemi makatultulong ak. Uman. Di adda dito Pilipinas ket okay kanyak ti sumrek a kwarta. Makatultulong ak agpapautong ak pa kadagiti agkasapulan. Nga 20% na. Tumultulong ak iti barangay mi ken kadagiti nakurapay nga kakabagyan mi. Ket tumulong ak pa no kasta nga adda kalamidad nga dumteng, no dumteng ti kalamidad. Kas kumati bagyo nga sumangbay tunukan mi. Agibuno nga iti relief goods para kadagiti agkasapulan nang runa kadagiti nadidigraan. Konforme latama nung nemi ti may tulong ko kadagiti madidigraan kas kadagiti nadadaelan ti balay. Kasta di man nung nemi kinapintas ti biyag ko. No adanak ti kwarta itulong ko.
Kasta edit aramid ko asidag ti pusok dagidag kasapulan. Ngem, opposite na ita ti ugalik. Idi makagtenga ko ni ti Hawaii. Nagbaliktad. Ti ugalik ka na siya di da Pilipinas, idi nagbaliktad dadakon dito'y Hawaii. Nalipat akon digiti kailyan ken kalugarak manong name. Nagbalinak na socialize. Ket mahilig iti disco ken party. Mahilig agpain sugal. Dakkel ti masusweldok dito Hawaii ken baknang ni Archie nga asawak. Dito yung amin Hawaii manong name nga naipas ngay ni Archie ken nabayagan di pamilya ng agindig. Ada negosyo da Archie. Ket successful ti kasasad ti negosyo da. So nga kunak nga rod idi, nga nagkakasa ta ka na kay asawa kang kuhana. Tama, bak nang isuna. Why? Ito na minsan nga sinarungkaran nak ni Archie ti pagbaludan at nakadua ng babae. Kasla na duyo kapunyal ti puso. Ket agnunog ti saem, anong? Kumusta kan? Ewan gayam. Kaya mamukeng ka ni Risa. Ti girlfriend ko. Ni Risa. Risa? Ni Flor. Di na naituloy gabotam. Sumong bata kadakos. Archie, please. Archie, please. Imay ka kanitap, no? Sugatam lang ti puso. Di ka kanipay mapnek. Hindi pa nang ipabalot mo kanyak. Ken ikarok itaan din nagbasulak. When inlimad ko ti kinatao, ngam amo ti Diyos, nga nasinaw ti puso. Basol ko ka din no ipatig ka. Kinunak manong nemi ket nayugyug ti abaga kini pa nagsakit ko. Dinak drama nakasta bakla. Imay kami tapno ibaga keng ka iti pamalubos. Pamalubos? Why? Kidawag ti pamalubos mo. Tawas-wasan ti kalaysata. Ti agpila ti divorce. Rumeng unay. Gasam, lalaki, agpadpadata nga lalaki. Pinagbalim mo lang babae ti kinataom. Buisit ka. Sakpay ti napilam ng nanlilaw. Ano na? Agdiborsyo ta. Nisod kayat mo. Awan ti maramid ko, Archie. Awan ti gaway ko ken ka. Nang runagat may saokon nga nakombiktaran. May sakon nga balod. Nasya itong kasta, numanukot ka. Kaya tapno dimot ko na nga nolpitak. Ti supapak, di yan nugot mo nga agdiborsyo ta. Isanod ko ti tamanda ko traking ka. Tapno makarwar ka nito pagbaludan. May swarchi. Em kidawag laing gang ka, Flor. Samon to ko mga ribukan dagbalin nga asawa. Saan ka namang riribok? Isanod ko ti kaso. Basta agpirma ka divorce papers. Gawin. Nakasakit man nga awatek ti kasto, Archie. Among ka nga kayat kondag na nayon nga balod. Kaya nagtalinad ditoy. Ngam ti palak amo kanyat. Sika nga nakarik na kinipod nung nga ayat. Ngam saan nga mabalin bakla? Amom teta, saan nga mabalin? Loko ka. Awan nga ro tinaaramidak manong nemi no di patganti kid daw na. Kasukat ti waya-waya. Nawaya-waya nak ngruden manong. E di makapirmaak, tiras ka ng papirmaan na kaniyak. Naisanodan ti kaso.
Impili na naman balindakon nga wayawayan. Kat nagsubliak ti sidong tikapsat kumano. Oh, anyang ito ti planom. Itatanawayawan kan. Dinamag ni Manang Seni. Agbakasyon sa di Pilipinas, Manang. Ana? Di ko na, agbakasyon sa di Pilipinas. Dapat lang. Agasam na surok nga sa kapulong at tawen, to be exact nga di ka nagawid. Mailiw lagi di kita katrupam sa diyay. Kaya tinapatig, mailiw-liwag mo ni Archie. So, agawid kan sa di Pilipinas. Kat kas nangarot tinapasamak manong nemi, nagawid na ka nagbakasyon dito Pilipinas. Nagsensen na ayak, idiadda akong pinanawam mga balay mi. Nembag taadda, kasinsin ko nga ni Joshua, tibading metlakas kanyak, nga nangibat siyan mi iti balay mi. Nga ison tinang istimar. Kaya di supayan manong nemi, tinagtultuloy nga nang manage iti pinanawak nga parlor. Gaga! Kas nagayam ti life mo. Makipagkrik na ang akasin. But don't worry. Life is go on. Napintas ka? Kan may sakin nga babae. Who knows? Nga adakas kin ni Archie nga masarakam dito Pilipinas. Ora lang kumpas. Tikasinsin ko nga ni Joshua marunemi ti may nga dakulap na. Sa nagwagaway, kanimban ni kas dati may nga ima na. Napaisamak manong nemi nga nangandi, kan inandi nga inakti kasinsin ko. Impaster na kiti parlor. Oh, ha, kilam ti siyap. Siya pa ilang ti bida gagang. Iso nga nalatak, nagan mo pa ilaeng, tinay paskil nga pa, titulo ti pwestom. Nga pagpilpilaan ti adong customer. Anda pa ilang naging pictures can click uno plaket ipamadayaw. Iti panangabak ko di beauty contest can naging award certificate iti siyap ka sa number 1 iti public service and beauty passion. Anda pa ilang naging picture ko nga naibisti manong nemi iti parlor shop ko. Talagang siyak pa lang taking kukwa. Agyaman na Joshua. Agyaman na kasi. Ta sila naman matanda ito eh. Digito'y nga pakakitaan. Digito'y certificate ko. Kinda tumapay. Kinunak ba nung naimi kat nga mga adamarik na kakasladyak may ladawan kan may lawlawag. Maragraksakan na. Nga madaliday iti pusok kan riknak may kawat iti pusok. Amok manong naimi nga nagliwayak iti napalabas. Amok nga nabaybayak dagiti tattao nga mangipatpatig kanya kidi. When? Nagsaya atak iti adak di Pilipinas kibadak din sa Hawaii nalipatak ida nang runa iti nagbalina kun nga babae. Ita nagsubliak metlang dito eh. Ken maamiras ko ken amwak nga adugayam dagiti nagkurkuranga. Inot nga nailiwliwag ko tinapasamak kada kami kini Archie nang runa iti kanayon nga sarungkaran nak dagiti gagayem ko. Dagiti katrupa mi nga bakla. No daduma manunay ket incoming out of town overnight iti beach resort ken daduma pay. Kasta unay tiragsak ko iti mapanunot ni Joshua nga kasinsin ko nga mangipaay kami iti search for Miss Gay iti lugar mi. Ket nagbalin nga sentro ti sponsor iti patient uno parlor shop. Ket ni Joshua manong name iti nang i-manage akaduwa na dagiti katrupa mi siya tinangi gastos iti amin nakasapulan iti pasalip. Amin. Iti auditorium iti lugar mi naruway iti mabuno. Inggedan mi manong name iti nagited iti giveaways a gift grocery items kaligiti agbuya sumrek. Ado iti raffle draw manong.
Narugyan manong name iti contest agdirdiri dagiti agbibuya kadaga dumaduma nga laing ken impakita dagiti talento dagiti babakla nga participants. Adag kanta, adag monolog, drama, acrobats, comedy skit, monolog, kenda dumapang cultural ngem classical apabuya dagitoy. Kasla makitkitak ti kinatao kadakwada iti napalabas ko. Kastuyak idi makikun-contest mano. Ket linidlid ko ti matak. Tumaremdig iti luwak. Kay papanan manong na yung mga luwan ni ragsak. Tabarbari ng papasublik tumitlaing tiriknak kin panunod ko. Kadag iti mangipatpatig kanyak nga nabaybayaan. Kada ito'y kasto nga klase nga nakairuamak. Hapay ngamin. Nga kalikagumak tagbaling nga babae. Kat baysak lang ano din nga successful nga bakla mano. Kasla makitkitak ti kinatawag kadakwada na ito'y nga contestant. Kat tumrem na iti luwak. Naibudi tiragsak kinayat iti puso. Sa baligayam tiriknam no agayat ka, iti wagas nga awan kasukat na. Wen manong naimidyak nagawidan nga nagarubos iti luwak. Nalabit tears of joy. Kaya di danunan ti awarding of winners inyam amunak ti hostmaster nga siya kano ti patron provider iti pasalit. Ladies and gentlemen, here with us our living and helping katrupa from the state of America. No other than Miss Flor Sanchez. Kageddan ti adu nga palakpak ken riyaw manong nemi. Dagiti naruway nga nagbuya. Dito'y gayam ti lubong ko apay pimanawak man. Kadkastaon ay manong nemi tiragsak ko nga nagbitla. Nga arig na imbagak kadakwada ti kinapud mo. Kading karig kadakwada nga saan kun nga panawan tinagkapuak. Numampay saan ka nung nga kanunungan ti Diyos. Ti baklaw na tumboy. Gem amok nga kadagitoy. At dan amendment tilentegen ti Diyos. Diyakon kayat pa yung sobrahan no anyat inted ni Apo Diyos kanya. Diyakon kayat pa yung no anya dagiti makadadahil tirik na ken panunot mapne kakundadakan nga. Kaya itultuloy ko ti tumulong kadakwada. Itultuloy ko. Kagtultuloy nga mangtedit tsansa nga mangisalip, mangipakita ti talento ti tunggal maysa. Nga dahita nga talento kininsagod ni Apo Diyos tapno umausar, tapno mabaling nga pakinabangan. Nga saan nga mabaling nga ilimang di kita nga talento. Ta kami nga babakla manong nemi at dan kami ti sang-sangin nga talento. Da kami nga babakla ado da kita nagsiyat ti biyag na gaputinted kininsagod ni Apo Diyos kada kami nga talento. Gawan ko ma, iti pakaidasigan mi, ken saan kami kuma nga maipurpuera. Nakaragragsak day di nga rabi, manunay mi maipakita nga bilang ko nga successful apaset ti biyag ko. Sa uulitin ko nada, alawen naging gasi bibiyagat. Aging nga danto pala aramatek, agtultuloy ito ti amin. Para kada kini sumarsarunong henerasyon na kini babakla. Ito na minsan manong naimi nga papangko panakimisa. Wen. Tamasan-san manong naimi nga sumuknalak ti balay ti Diyos. Nariknak tinalagaan na kasla, nakarukatak at tinakaipupukak na tangkal. Diyos ko, pakawanindag. Amok na nagbasulak ka na kayo.
Amo ka basol ti managbaliw ko akas mais nga bakla. Di pa nang change gender ko akas babae. Bidot asinalungasin tinted mo kanyak nga nainsigudan nga panangiparsuam kanyak. Pakawarintak. Kadagamanak, agamanak unay ka na kayo. Idiro mo nga kung iti simbaan nakitak ti may nga apuraw akalapati at mayab manipod. Iti nagdiswan na nga sanga. Ket binuyak iti yadayo na. Aging ka nagpukaw iti matang ko. Maawatag ti kipapanana. Gabot tayong pakita kaya paneknek ni Apo Diyos ti kinasyat. Pacheck manong nemi nga si papakawan ni Apo Diyos kanya. Kas lamang mangig ko manong nemi ti paltiing na. Nga noan yaman ti kiti nagbidutak ti napalabas kat sangkon ti ngululit. Noan yaman ti pakaragsakak nga tumulong iti padag nga tao kat aramidag. Ken noan yaman iti amo kamumuspusan tapno maipakita ken mausar di kiti naisagot nga talento kada tayo nga parso. Ket siyak tagbalin nga rangtay, siyak tagbalin nga sampul, tapno maipasintayag, tinaited ken naisagot nga talento ken biyag, manipod kini Apo Diyos. Kasta nga ron tinaramid ko man. Nagbalinak instrumento, tapno adada nga mapatalged ken adada nga maitalo, ti talento ngayon sagot ni Apo Diyos kada kami ababakla. Kayan ti tutulong ko kada kita kasapulan ti tulong. Kastan manong nemi kadagamanak ti anos mo nga nangibasa na ti surat ko. Diyos unay tagina kat sabi ko tadamat na ipay ko nga adal liwliwakan pagsarmingan ti biyag kada kiti padak nga dimngeg ka nagbuya. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo Flor Sanchez, iti Ilocos Norte. Iti panangisurat kan panangurnos ni Saldi Codal, iti Barangay 8, San Nicolas, Ilocos Norte. Thank you mat kang kapagayam kong Flor. Iti panangisalaysay mo ken ni Saldi, dati pakasalita, seknan ti biyag ti may sabak lang. Salamat po. Agigita tatumanen na, padaanan ta kami.